Burung pelatuk. Tahukah kalian, burung pelatuk adalah burung yang memiliki kemampuan unik untuk memukul-mukul pohon dengan paruhnya. Mereka melakukannya untuk mencari makanan, seperti serangga yang ada di dalam pohon, atau untuk membuat sarang. Burung pelatuk memiliki paruh yang sangat kuat dan tubuh yang kokoh, sehingga mereka bisa memukul pohon tanpa terluka. Mereka juga memiliki lidah yang panjang dan bisa menjulur keluar untuk mengambil serangga yang ada di dalam pohon. Suara mereka seperti tok-tok-tok saat memukul pohon. Itulah sebabnya mereka disebut burung pelatuk.